Мусустары токсус күне, неделе күне, теперь буквально говорят, что я не нагарду волн, когда кричишь бета, хага сифер гуле битин салыгут. Блин, Аллах агаях минутеннен, айсенс гевиш Николаев брифинин холбан хитнерек бета, нон кюзу доготтер телевизор гетн латнерам болгоин стергетерин рабыт, туханнак хитнерин айсенс гевиш бүгүн тиер дияга. Отто бүгүнгө биги бири битигер тугу кепсети бити, ол курду готтон библиген национальный библиотека олус элбэк акция итатурар, олтон бидестерин сабдатек бет, ол кеннеттен жабу жей битиг олорор кеммитигер тугунан жартыбыты итенне бебе бетерсин хэммитигер уйлхо верехтехтер тугу сүбелилдери оно болгоен истерин итенне ты итылак вахат неме итарин уоннаттон бу неделе статутта пенсия тугунан олы сэлбэх иты бар итенне бу яхапыталы лыхта жонга бес тэхинча солковы тугын эми бар оны бүгін еге беребет түпігер аяндағаны яха сырдат яхпыт онын көндік рәчілер бет болгоен көрін вонна истинген рабыт. Билген оттон басан тұратыву салдан улугар Михаил Николаевич Готовцев Россия героя атынан танда орто осколаты сүйсуон үйренәтчі тигер мус устар алтыз күніктен дистанционный верах булан нақты оттон эме барар ол әрінті херегер үгіз үкчі мағайдар балылара билден тұра сарбағы суық. Онын бидестері күрады қотта хәлбақ ола джекергеттер осколаға үйренер оғылырын қаз бидделерін компьютер, ноутбук, әбетер, смартфон нүңі үйренер услубені терер кықтыра суыға болар. Бұл қалғаны өйден бір дүйділақтыр Россия үйліға героя Михаил Николаевич Готовцев панда орта сколотын 5 үйрен әтші тігер саңа смартфонның бәлі құнында. Оның бұл күндерге скола директорын Әдезді Горова оларға тұттырттан үйрілерін үлістелілер. Меха рады телефоным оқыды. Михаил Николаевичка мақтана. Михаил Николаевич Готовцевка Олох махтанамын. Бәһе соһуччу бага үрүй болла. Онно Михаил Николаевич Готовцев Сотовой Бәлахтан элбек оголохторго Сотовой Бәлахтан көмө оңорон олох үрүй өтө болду бут. Соһуччу сү үрүй болла. Магарык бит эте бие Михаил Николаевич Готовцевка ун үйени онно олох стал дорубияны. Күнді көрәтшілер біт, бұқавары диабетігер олырғуғың және сөтігілі егіне ыңыра біт. Оттон күн бүгін білігін балығынне қайдақ болын тұрарын білігіндер еға. Айсен Сергеевич Николаев, оның бұқавары брифені болғайын көрі біт. Брифинг главы Якутии Айсена Николаева о текущей эпидемиологической обстановке в регионе на 19 часов вечера 9 апреля. Смотрите на нашем канале прямо сейчас. Айсен Сергеевич, здравствуйте. О ситуации у нас в республике. Только что я подписал два указа о дальнейшем распространении режима полной самоизоляции на ряд муниципальных образований. И согласно этому указу, режим полной самоизоляции у нас распространяется теперь не только на город Якутск, Жатай, Мирнинский и Нерюнгринский районы, он также распространяется на Ленский и на Алданский районы. Потому что предположительно у нас сейчас положительные пробы обнаружены в анализах, сданных жителями и в Ленском районе, конкретно в Ленске, и в Алданском районе, конкретно в Алдане. Так, в Ленске один случай, в Алдане два случая. Все они завозные, привезенные из-за границы, и в том и в другом случае речь идет о тех жителях ближнего зарубежья, которые долгие годы уже живут на территории России, но вот выезжали к себе на родину, в одном случае в Армению, в другом случае в Киргизию, и вот сейчас приехали. По сведениям правоохранительных органов, они с самого начала приезда находились на режиме самоизоляции. При этом вот как раз анализы, которые обязаны были брать службы Росветнадзора, взятые 5 числа и обработанные здесь в Якутске, они показали предварительно положительный результат. Поэтому сейчас полностью весь контакт этих людей обрабатывается, берутся анализы, но для того, чтобы полностью взять
все анализы потребуются порядка суток. Ну и, конечно же, для того, чтобы максимально сохранить и обеспечить здоровье наших жителей и в Ленском районе, и в Алтанском районе, мною принято решение, еще раз говорю, о распространении данного режима полной самоизоляции на эти районы. Сейчас мы проведили видеоконференцию с оперативным штабом Ленского района, Мирнинского района, через который гражданин прилетел из Армении. Но сейчас, через некоторое время, будет проведено соответствующее заседание, также и уже с оперативным штабом Алданского района. Поэтому, еще раз обращаясь к жителям Якутии, надо понимать, что болезнь, она распространяется не только в Якутии, но и по всей стране. Очень много вот случаев именно ввозной инфекции, та, которая к нам прибыла еще до 1 апреля. И поэтому необходимо самым строжайшим образом режим самоизоляции сохранять. Это самый лучший способ сохранить свое здоровье и здоровье своих родных и близких. Спасибо. Спасибо большое. Это был брифинг главы Якутии с информацией о ситуации по COVID-19 в регионе на 19 часов вечера 9 апреля. Белеген надата сокулу сагат хаджитах сабат бола хатиган отчетугар биллен турар биеге бугарине барка яхпиттен биеге салгубакка санатабут. Рюете бит, он ухаттон кюндегурачилер биту тухаттен биеге эрене бит. Он уха джиэгалурурга раз элбэх онлайн волун бу интернет нэнгэ элбэх акциялар даваллар кихине аралджитарга кихи бетин сайынларыргар элбэх улэлар бараллар. Он ухатто национальная библиотека эмие онтон тора турбат, онон бүгін биеха национальная библиотека Кабинетин акцияларын тухунан билгендерәре айына прибылы биеха эфирге таксанлары айына өтөкәһенен. Өтөкәһенен. Ага, айына, басын тұран оттан олыс әлбәх акциялы ақыт. Онтан мен бір самай сөбіләбітім, сәргәбітім ете күнегәге саналған бәләқті әдет. Ете тұқ дікті акцияды. Беге национальная библиотека, электронная библиотека лах ол курду. Ханык бағар бу гаджеттан дека кирен электронная кинегене агар. Ол бұлла анан электронная библиотека ауты тэнчеттан тақса кинеге бар. Ол курдук, ол кинегелері беге тыннағым сытарға демет. Бу акцияны толкуйдаты бір. Хаз бирде бағалақ кеге бирттен 5 минут ағадылы ұғыннақ ол кинегеттен бұғатардан ағын етінерен сөп. Холобура хақалы тылынан да хұрылығы кенегенін, ұчылы тылынан да болуын, қотығы нұроттар тылларынан да аны хұрылығы кенегені тынағын сытан ағын баран бігеға голос книги nlrs.ru ден адреска үйтар. Ага, бұл көрдіреққа айына. Бұл білген бір күліпенбер қайуе тұтан олар обын, аманы көрді чүгіғатын көрдіреққа, но қатта бұл адреға е... g.nlrs.ru Ага. Ага, онына кейдағын? Бұл тігіндір қаны ақ бұттарын істеққара. Ага. Әне мен тұқпар бар бұл әден, наушник бар бар бұл әден. Сәй білей наушникпен арарым барымын істен көрем әрі? Бұманды, наушник әрі бет. Ача, әтеннік саңарақ болалар әрі бет, бұманды? Аха, әтеннік бәғіт саңағытын ұстан ұйтағыт, онына әте электронный библиотека тұтатына бігеге кенегеға қол бұ келер әрі бет. Аха, әтеннік білейін істен көріп қа? Бұл, әмір әмі бар бұлақ че? Меня зовут Римма Захаровна. Мамлик. Выбрала я книгу. Василия Семеновича Яковлева дала
на родном якутском языке. Тыгын дахкары. Бастыку олук. Бұл маңы қағын етнеректі. Оны қайда қағыры тоқ условия лағы қайына? Атан условия біттен бұл ағына бұл наушникка ағыннада тастам тез үйлі қоқтақ, онына дикцията түншуі білі жоңы өйденек болуынада, онына қыратық музыка да ғануған музыканың кергетін берен сөп, онынатын бейіптен 5 минут ағадылы ұғыннақ болуынада. Нашуе бите. Мана лайфхак пар, ескотен тура тез кирбетен тухугар, тангас бар кохугар ебетен рысқабыр керінағы ханады ед. Деген қолыбыры тек. Нашуе. Тегі уға ақтар бітер едік қолыбыры үлөбітер туған амыталы енде әтебет. Ете әксе чүтігер қағанғы дері салған ері, онына кем бағарар не кеттен сөп болады? Кем бағарар еттен сөп қолыра бүгін күнге онтан тақса кеге үтті ол көрдік Франциятан күтті үттіла беға, онына бастықынан акция бұтығар күттіңі ұлла культура министерін бастығы сол бияшта Владислав Валерьевич Левачкин. Қолыра бұл Франциятын үпіттірі бұл бігеқам ебілеген бар өтте, бұл маңы меттік кеге істен сөйбе өтте. Аға, кем бағарар керен істен өп, күнгене аған сөп. Участник акции «Подари голос книги». «Перивьер медит». Il ne conserve plus d'espoir. Yeah. Cet équipage sombrera quelque part dans la France. France au studio, on a un barda. Дети вроде как-то все то как салакати. А он на сайте, я помню, баровин, колласкатан устанет, хотя не не, ги халар бегат, а кетен без синере кетен хеп, он на бу ханнек аймине амия агар кетен, ал история халан халар. А то на акция бу пала, на бу кунерге алах, бихеха нрек тох боланалла популярная идея, бу семьи якути память рода день терючу тугунан. Ал курдук национальный архив биге ун сулла тага партнер бод. Тенче тогосу сурбе алта, халтан тенче тогосу сурбе ағысылғарлы оңғылы бұд берепіс кенегеттін ацифровқалағын үлеті 2019 сылтан бар бұда ол күрдің 300 сүрбеттен тақса документ әме бігі электронны библиотека бұдар керін қыдар. Онына қаз бейдіне ол ғылларға олыран аспыт, жоқызғай ол күрігі болын, білі ол күрігі болын, осынан жоқызғай ол бұлағын нехелектерін қаз бейдіне жә кәргенін спейгі бар. Онына жә жан бағыта керен көрбіл бәйтін аймақтарын бұлбұд, мен әме бәйім жанмын бұламын ерігі көтей бағыта, нын төрекчігіт мүрекек қатын бағарар болақытына ол тематическай подборканы бағалыста болуын, семей Якутии, памет рода ден. Сөйбедетірі сайтын? e.nlrs.ru Аға, бұл маңында бар кілер керін. Маңында бар кілер бар. Аға, өсетін бір сегменнан болар, бұл оскола ғатығарына ұчыталға көмелі үй, ол көрдік школьник тен атта, электронный библиотека әме бар. Білін ағалар, деға оларын әріне дистанционды өрнелер, онына наға әлбәқ туғаны ағалар сегмен болар, ол көрдік қаз берді бұл өрәқ тұқт салатынан кенегелер, учебниктер, әбей литература бартанын керін ғыдар, ұшталарға көмеме болар. Нахачуе бітті. Сәбдайына, әйтінерің үйін бақтына бұд, әйті барыта әйге электронник библиотекаға тұр керен, әйті акциялары кейі көрен сөпөбіт, онына кәдік жеға олырын төхе бағарық күттіген сөпөбіт. Қанды бағар кенеген ағын сөп болаға де? Қаты мен ме кейі өлекен неттен бәйім қоласын не кетіреп. Аха, мақтау. Күндік әрәшілер бұл өттен білеген бігігі бұл жеға оларын бәбәбетер сұхығын бұтығар қайдық болуқты ақпыты. Ордық туғынан жартыныр бұл бігігі тұбығыстақ болуы, оныға ұйылға өректі әқтірі сөбелі әқтірі. Ол ініненен бігігі білеген мәңі қаңыластағы берділі әқпіз ой ғырас маған ұрбыт материалын көрін ағын Әтергілі мастығы түріңін болы тұрар, бұл қаз бидді ұнақтақ жон, білеген оға қала жетін сен әрдіқтірі болу, оның әйге ұнақтарғы түрі пұлақтарына әбілі бекетінен әғарды деққа. Оның оға үрін үлге үрілуе сүйресірігер, Зои Герасмова Сылджан нәректе әйттен ұпыт материалын көре олы. Пауыскайдағы үйт собота 2016 сыллақ қағылығыттан саңырды программаға керсен, ұлықан көмталақ саңы бір ұдаванияларылынан, онтынлы үйт асқатыстыватығыр сүрін болғымтының ұран үлілен келлі. Собот сылыр кетчүлілен жүгастағы 5 нехелектен үйт тұтан күнге үстіғінші туаннаға тие астыр. Сайынғы біремеға собот мұғытан сәттіғіз туаннаға тереддер. Білігін үйт әлбән ұрдық Палыскайға Михаил Егоров атынан тірәхіне қағайысты онына қаптағай нехелектері қамағатық тұттараллар. Пока үйт саңарды әлбәнірі, күн өрі-өрі тұталар абыт үйт бүті. Осайынан бігі объемы тұлақан болан, кыра объемы
объемы-то в Хюрдербе барыха сохкурдук. Олеген кюнерюрю тута вот пока, он только будет из тонна курдук болар. Терелте опсай он тоғы сүлеттег. Собокка кәлбет үйт лаборант онна технолог бәгәтчелейлерін хинен кытаны контролы ахаллар. Үйт тұттарачылар үйттерін қарчытын арына намия ақсалар. Онын собот үйт ас қасыма көріңін астырын тұханан арына мия оңырын тұхарар. Эдер специалист Анастасия Герасимова собот үлелегіттен технологтыр. Технолог астамыт продукцияны кетен көрер онна қачыстыватыгар әппеттер. Хотонтан сағанлар болады, рағы требуйды бұд бәйбіт үйт тұтырачылар бұдыттан. Манна үйт тұтыра кәләтшілерден әмейін ұқшы болар. Онтан манна уже кейдағына бәйбіт контролу бұд. Қайдақ болары, пастеризациятын, кислотнағын, жирнағын, бардын көрін, температурны режимын. Качественной продукции на тахара бит. Соботу лехеттере өріңас арас көріңін суараттан кефирттан сағалан йогурту сүрбе 5-35 бірген ақсидевкіні онна сүйегейі астан тахараллар. Өріңас продукцията қамағаты кулус кейіндерінен нехелектерінен онна жокускай куаратмағынларгар атыланар. Бұқырдық Павловскай үйт собота нехеленені бейін орын тахар бит сібейхе үрді качестолақ продукциядан качырға күннете түбігірер. Зои Герасимова, Сақатил Виденете, мен қаңылас. Дети курдук олус үчүгей үрүн илге үрүлө сүрөс сириттен үрүн аспыт үлгүмдүк оңгулдар сириттен Зоя Грасмова материалын көрүмөт. Дергезалы тыгырын актыбыт да курдук болдум. Көрөчүлөр бит оттон билеген тыгырыга орлору болдук катына эсергезалы салгынга жан кырдык абарамбут жоңгу тен бу билеген коракка тас жага ол тас эркиндиге кайтырын олору жан бухтунан ымсыры бутун билдерек. Онотон тыгырдагы сандал са салалын келбитин дилер са сылаксын келеге. Онотон биги буйыл битер оларын көрсөбүт жебитигер олор болгон жет эссе түгөл канат катылган ырыкка онуга бу биге тон жебитер олор бутугар кайдак бахалакты кетерге деле жаханан тугугунан олор бутугар уйулга үрэктегтери тугу сүбелилери ол тугунан бүгүн биге уйулга үрэктеген Наталья Дмитриевна Елисеева кепсиге Наталья Дмитриевна төкөгө болун өтөкө хенен күндө караатчылар. Эгер мен дистанционный үлгілерді қоп болу? Бігеге аға дистанционный үлгілі олар бұд. Үлгілі оттан атчабадақ күрдік, хен бір жон әрер, онны барды телефонынан, скайп, интернет көметіне. Бәйін оттан ұчығына солуды бұл бата біткенде? Хуақ күрдік, білген барады түгінен ұрыққу күрдік хен бір режимінен бара тұрар. Өсі оғыл бұд подготовительнеге хеджар болан домашны заданетін береллер. Онан хуақ күрдік. Біреме бітін ол оғыш үдек аттарын нақпытына ұспейді бұд. Ән бәйін бұйділақ кейі бұйдының күрдік күні бәйіні изоляциялыны деген режимі қайда қылынағылай? Оттан түс бәйі берді өтір осынан ұйылға Уйылқа тәрінен көрді қоттын, жын-жыңар бұл самоизоляция деген құлы бұр кейі ұйылқатын айылқатын ұтары бол бадақ. Маннық әлбәқ құлы бұр түгеннер балы, құл балығаға өрхұты қасында, әлбәқ үргеннік олар оққасын. Олеген бұл бастықынан болағаны хамы ұлыған тұға деген кейі бәйтін привычқатын олары тәргір олымның ғырқаттары көрсір. Атақ құлы бұр психикаға тұқты қоғағына оңырбат, жын-жыңар кейі бәйтін тәңі жаһаннан оны сұхының құлы бұр бүсіпті ақымға білін олар ұқтақпен де сәңір боланы тұқтық бұртының оңырбат. Отын құлы бұра кейі білігін хен бір әтергеділі олар бұппыт, екі неделіктен орта болдығы де, екі неделі болдыды. Бұ кемлерге кейі әтергелі ол кеме ұтыярын ұтыйды, ағырын астаты, аны жетін барты қамуйды, түгін ұрырды ғой. Қайдық кейі бәйтін ұйылғатын болыр ұрғы бәлемінекті ағай, салғы. Ұйылға берген әтезінен самай-самай сүріне бұл сұғын ден. Мен мәнің қайдақ сұғын әуін ден. Бұл жияға олар ауын туғары ғынарын барта бұстақ туғата хуақ ден сыналыр болақыны. Олады еға стресс көрдік көлер. Онтан бұл жияға олар ауын үшігей меға чабу ұрық қаған әрі бәйін бағарарым көрдік. Оларын әрі түгінен әрі жарыптанырым, жомын күтті кәпсетерін, оғыбынан жарыптанырым, енден бағаханан кәлбек болағаны, ұтшытығар ол сүйенен әйеқа стресс көрдік қаябат болады бұл білінгі түгені. Оны қайдақ күн әққа шөбейденде сүйені құлы бұрлар тарға болағаны сұмысыл бар болықтақ.
психология смысла. А то халабур был блин смелый, где теллер он на халаб бегает, бегает то такой, бит нам хайбит. Мен жага олорамун был ирину утарах сухавин деньги. Халабур кади беги жага олорон олор дахпитна, но мен на хан патахпитна, жонго брастарга в первую очередь он на то государство вдер улети на чатавут. Он не бегает, не мия карасты вид жомо то спутна ните халабур бир смысла те хамел хан смысл он на хатар. Он то на то на нот кияга кас пиди кияга бегига септах. Тус смыслар кадар боллахтаради. Юрени косеп, оню косеп, джоту юх косеп, тэхэ багарарда. Эбэтэр саңа, саңаны туаққара, саңа навыкка, саңа опытка деви курдукти. Ата мен холор бұттус бэйм кордахпына мен нахал бэх иде джонун убастырым эстек үйрени хэр деви куду, бастыкытынан учуталлар убастырым эстек үйрде. Аннуке. Ага, учутал улета, бо карагона кетулелер, учуталлар эделлере, төлөлөрө рахам багайбыт. Бижик үйрөнүн ханара хатыгын багалахтын. Анны гынны. Онотон аңарды сүйрөхөр бо бакка тергелле биле, айдыры болу де. Ну чыла така признание курдук болу де учутал боларга. Онно конна холобор осенен холор бо үлөг э ого үйрөгөр үлө курдук сыхна хыктакан жем бинар уйул калаттар дебитчи онтон огогон атын киги үйрөтөр болланы кайдар үлө курдук сыхна спакын кемирен уроктактын эппетине атын кияга туттарам баран жаны жотолго туттарам баран онтон билеген кыджык үлө курдук сыхна үйрөккө төрөп бит эмес сыхна аргар ону онну көйдүрүгөр уроктагастак түгөн келле Талентрина, когда я тебя натерем курду, был тергалы кюня Аллах потвор бихеге сюре, когда хаджабы тарю, нарты бюгуры хаджабы, тыгаға болын, коракка болын, хем бир үлі бюгуры хаджабы Аллах бітті. Неганан, оғалар бұтугар, бұ бәйбет жом, кенчарі чаппытыр сирте бітер болын, болғам туырар бұ хаддар ағаяқ курдук, дәб леген біреме бар болылар әрі, оғаны кетірі рок ағарға, оғаны кетірі ойнюрға, кылбат дир жон еме балылар әбет әйті, қайдақ болу ой оларды. Үлімі хеддер ду, әбетер бихеге түттірі оғып жұттан тәйбіп біттен ду. Сух, ами привычка, тохто холобр мен кухаган дегенараппын, бен нук олары веренен халлах бичогону учутал юретек тэхтен бейбетер установка барсеп. Онтан билеген болана огону төрөппүт юретек тэхтен бейбе курдук, да, кене контроллоқта. Онна же үлэга юрек, юрекка үлэ курдук сыгэннахи. Үлэ пространствотан оңорон, оскола курдук, бу режимнан да, переменалан, режимнан оларор холобр итиннеме юренек канады төрөппүкке. Олгин, блигин, минсенавар терапик, тергер буллана, хатанка и баттерджем был батах именно установка ларн уларда хатиллар. Эти психологические установки, где бы бессознательную лялир, кини буллана, кихи поведение тен, он эмоция тен, бартен контролл сабуделлар буллади, он эти установки, ну уларда тарга хим би беремена, неме смысл надо. Холовар блигин терапик, бета жарктан матагана ким жарктан яй. Он ну холовар бир смысл, да? Мы холор консультация, как бы которые пикки не денег имеют, а пятинец кем я хотел идти. Бастантран хибир биагар ден курдук поллагади. Да. Родительская ответственность закон в действии, ну человек такая. Манна буллагана кырджик бу тохте кихи билеген аныги кем жоно кергеттерин кытты күнү күнүктен көрсүбөт буллактар ди. Күнү буга биле үлөгө жаллар. Онтон же билеген жыяга алалар. Нар тергел бар да бар. Бастан ута билен турушу булар яры атта хим бир келен бу кихи бары болу. Диндик сыгын бир эти кытайдарга даган этакка тех оруна оруна хоган билбеппин эрери сирексиксиг Нихитака Рахсель Бевитиллер, Орунаган Бепинер, Кендри Танханрак, Пупнетевин, и ты не сыграл на какие-то портали. Ой, на ха, Эрихмес Бапурова, и ты не сыграл на какие-то портали. Кендри Бепинер, Бевелер, Кендри Бепинер, Салаида Варбуполоса, Полуди. Ага, а то бу манна тох ценности жизни, да, кияга холобур тох наданый. Бу же кергенин, жонун, кинерке толорун төхөсөнө бул холобур бунак багара, кие багарара, кияга төхөн адалага көстөр буллади. Гынан бара мен бем холобур бу билен консультациялар өтчү беге аны практикаттан да көрдөккө. Наха ыксыллар эби жоннор сеп крайны манык омуннаран Оно буллагана этиакпин багалаган кихи типологиятын нахал бак. Хорохчунлар экстраверттер, олды жону кеттек апстеллерин сөбүлүлер, хорохтар интроверттер, хоготоган хеджаларын сөбүлүлер да. Хорохтар экстернальный локус, локус контроли, интернальный, джиндик научный термин нахал бак, кихи көрюнгэ нахал бак да типологияда. Оно буллагана үгүш холовор бу кергеннилерге
бу кергенин багарар онна багарбат ол сөбүлүр сөбүлөбөт деген вопрос болбадык. Кинеха бу маннык олоқ-олор оругар эми токтунада. Биреме нада, привычка нада. Хорохчондорго холобур кергендерин сөбүлүрлөр гана атын кие вниманияттын кепсетелдерген нар өрөнөн калалар. Онтон нар бир кийинекетте касадакка холо нербини дийрин болалар. Кинерге тийбек кодуп бирере ол агаяк кийинекетте касада. Оно сөбүлөбөт деген болбадык ол. Ол кини характера оннук деп. Ол эми мына ыксабак керек кийеге холобур биреме берен онна тыкыжык кепсетер кем келле. Эми биреме психологтор өрөбүп бул уюлка үлөйттере. Кепсетин де кепсетин де бити кепсетер кем келле онна кепсети деген боллагана бу чёткие границы на правила нужны. Хэп уяснить. Холобур бу чахана желак жаңгын ахашугай. Билген карантин тахты такар болтыр. Анта холобур квартирага халлан халбыт эр жаңга холобур наха гаракан. Ол хем боллана холобур курдук аттахпине бу багаханга консультация буттан. Тох эр кихе мен хол жегол алир абехне ху курдук боллади. Абишне күнгө да булот он вакыт ие мен ырытыкка мен бебени кытып баарсакка да холобур. Эр ки оча билен тох абехне истеге ден барда жакта тула болбак кара. Жага хайкатын тула болбак кара. Ага. Да, то хара жарык, то хара бәйіннес, кихе бәйтін айылқата тухалақ болыр ден. Тухата соқ ұттағана кихе бәйтін куағанлық санынар, саматсан кіта түйерді. Олен қолуыр же кәргенігер, жон ұғар, жонғы тухалақ болыр да. Әбетер саңа білейіне қолуыр тұққар саңаға өрінен, он төрдің кенеке туханым дейл болуына, чоны бүкі саматсан кітін мұнық сөптіақ тағанға жәйдер. Талим Дрена Бригин Бертургени, как я сказал, холобур, эти эпипекурды дистанционные верхтехен сагаланна, но ухоттон терапевтер, билеты галы яру и гохсора ханнавари гайдеев курдук булгаде. Онтон терапевтерге кихи тугусу билен себе, маны веру ратар джонет бах. Бастакатнан режим. Ага, бастакатнан режим, он на воллагана юрега улак уля курдук организация лыгын бериметигер оларон, билеты эзергадыл остологин улак аналог стол индиеви курдуксе, кыллар боллаганы уже тохолова кастогону бириемете хэп режим, самый главный режим, онна боллагана, иккихинен боллагана, юрюкка нада, хэп бу оғобын билер кем келеден, кини жиннах тахамын, кини кайдах тугу рыққатар эвитей денсеп, бу билинни бола турар осынан ситуация, бияға ухана опыт курдук, онна саңа элбэгэ били, саңа навык ылынар курдук. Учутал холовар билин педагогический холовар төрөппүт педагогический таланы нинар енсеп, оғону кітті дөхөргер, өйөргер олуп болуынсеп. Ол ең холовар, кая бағарар түгені холовар бу билинни бола турар ситуацияны карантина мия холовар, бу миген саңаға үйретер дейін холовар онлук ылыны қанады дейіні бөмін. Жолы сүшуге сүбе, нұхаттан кірдік қаз бидді маңнык лоққа берілдер туғарас саңа сүйрені бәғі ылыны қанады бұл дейіні бөмін. Аннок сөпке таган сөпке ханыгын. Сөп газетин тренер бүгүн олус тухалак сүбелер эттин манна яха мактаналлар кырдык мен келген биттен эме хылайыр түгендерин баалары тана психолог эппетиттен ос күйдүм дир кырачы ме бар эбет анан яха. Да. Аха сөп анан аттан үлән таксылак болдун дистанционный да эттинен жону кетере кепсетенге жон санатын сагылан олокко көрүтүн уларытын үлән күчүстәк болары багыр. Махтал. Махтал болуна. Итур Бисалатабын, итур Бихиха психолог Наталья Лисеева тақсан сөйбетін кепсеті. Күнді көрәчілер бі білеген Бихи Кылғыс реклама тұқты бұд. Ол кеніттен жә Ияха Пыталығар көріліқті бес тәйінші солковай туғынан әкепсет екпет. Онын бекінен берге болу. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Беги, беребитин салгыбыт, дэвонны билеген түмүктүр түхмек битегер, бу пенсионный фонда сахайырна халатын салайчыда Гөргі Михайлович Сипанова гэтта кэпсі яқпет, ол ухадя күнді доуттор беги беребитегер Гөргі Михайлович холбонар. Гөргі Михайлович, өте өке әнет. Өте өке әнет.
Дарабу, басантуратан мусу старыйгы республикаға пенсиянын онада артынке салыны төлібірдері терде қайдық бұхаран иғеринденттен кәрістебеден сағылыққа. Теболарын көрдіқ ияй пенсия тегін бұспаққа республикадын төліні тұрар. Оғынан баран отта білген бұ дойдур дүнен республика бүтірдінен бүрік әбет бұхыны майқыны ұчаттан. Мусустар идага пенсия эрде төлөмтө деген белгилерин турабыт. Бияха билген 216 тынчаттан баһыр үгүсөттө 713 бригана баннынге пенсия тынылар, сүйбө 100 бригана, эгүрбө 70 бригана почтананылар. Анан бастанчы бу почтаны этияха почта булганы бияха график бут беш чыгылаттан сүйбө кис чыгылаадыр огынан баран быйыл эрде пенсияны түңетіне ағаларды бұд. Мусустар 2 күніттен түңетілден бар бұда. Басыдан тұран әрде пенсияны бұ почта кассалардан ұлар жоңа жетігер жерлергер тердейін есет еғасат аты бұд. Почтаны күтті. Тоғын еді бұл манна жон тоғырғары мөріғері ошараттыра білен тұрар біліңе условияға қайдақта хатаммат. Олеген бұл республикадан пашты әтті түхінші күрді кейі қасаттанылар болдағыны ол жон етті біт. Оны жа 100-400 бәйіз чығылардан сағылан бігі бұл график бұғытынан республикадан барынан пенсияны тереддіне білген оңыр ойынша біт. Почта, Россия почтатын үлі әттіре тердерлер. 12 чығылағадылары бігі сүрін дастарқыны бітірлектәк біт. Оннан ikkisidan baranlar bu bastaki hırıga tuğarı bir işinin de gelirgar huvaq jonga mekisten jaqtara poçta lehtere onun bu 15 günüger bir poçta poçtanan tirediller pensiyanı barıtın tiredem tarih taqbit ondan banlar banlar banten bekhiler ulahan аңарын жоқызғай көрді, онына бұл қотыр үйондары бейге әне ұрытап пепетін көрдік, аспыты өсі қолын тұтар бүтігер үбілен тұрабыд. Сүрбе әтті соту тұйылыларға барытын ұлбыттыра. Оныты бұл күн бүгін қалбыт ұй бүтігердері баң нөңі ұлықтақ пенсиялары бүгін бе барытын үбілен ұлығы. Оның бүгінгіттен қағылан бұл 16-17 сүрбе вирус күнгі ұлықтақ пенсиялар барыта бүгін баңныңе үбіленділер. Онын бүгін сарсын пенсияны сақайырын үрдінден баңынан ұлар жоңға 500 бірген тердені сәті еқтақ бүді. Сөп, мақталы үші өбілді тәте көрәтшілер бүді әлбәк кейі маңына мейтәрі тәрі тәрі құры еліқтіру бұл дейін. Аны жәбіліген әлбәк кейіне долғытар үте 5 тұхынша сол көбай тұхынан. Үте тұхынан үсі түгіл сихілі көпсек қарай. Кімне қылық тақтырай? Мусустар ағыз күнігер үте Россия президенті бәйтін тұхай тігер әппетін күрдік ұяқылынан тұрар 204-9 нөмірдәк. Ол ұяқ чәрчетінен бұ ұяқ апыталын тұхаммыт, оны тұхана ғыджар әлбәқ оғылағы елер, үйкеттен онтан әлбәқ, бұ елгіттан ағылан бастық оғыға беребіт ұяқ апыталы. Эти иелер бастатан туран бу араңга кирелер. Ол күнөн баран оннөсө икки условиялар. Эти төлөбүр ияга болбакка үс саахын сите илик кыры оготугар ананар. Ну холобура капитал ия капиталын сертификатта эбетер урутула жибут иелер. Оны өскөтүн кинилер билинги бу билинги туругунан үхін туалалік оғылақ болдақтарына кенелерге бұ бейді оғыларын айы бесті түхін чөкірілер. Үс сағын туала илік оғыларығар де. Оның бұл қыры оғылақ, қыры оғылақ ұғыларға материаліне көмеден әтек қағып. Үс сағын туалалік оғылақ жоңға. Олаты қолыбырым үкі оғылақ тұр, қыраты үс сағын туалалік болдағаны кене бұ бестен чаналар. Без тәхінчанылар, ұнтықаты без әрі тәхінча бол батақ, бұ төлі бір үйс ұй ұстаты олықтыныр, мұсустар ғымыя, онына бес ұя. Олады қолыбыра бұ үйс сағын сете илік бір оғылақ жақтар, үйс ұй ұстаты бесте тәхінчанылар. Мұсустар ғымыя, бес ұя. Қолыбыра бір оғытығар. Қолыбыра жақтар 2 оғылақ болдағыны, үйс сағын сетелік.
Олады кини ұяйы 10-тыхынчалар, олады үсіюстаты 30-тыхынчалар. Қаз бірге оғытуғар дейін. Оттығары бірістәк, бірістәк болдығына? Үхін бірер оғытуғарлар, үхін толалик оғытуғар. Бұ хайыбылыңялары 6-ні бір күнігер дейірі. Сурьёққа хөп, бу материалны, бу материал, бу бир кем нәк төлө бир кәһә булганына, олады холыбыра бу билеген харчыга кәһәрәйтәр батах, бу күн бүген бу һевилеген харчыга нәди баҗоннар келин даганы ылыктарын сөп. Отчетлар холыбыра кинеләр бу сайын устата хурьер боллахтарына кинеләр олочо олы сүйдәгәләрен бартынланлар. Онтан ие билеген суруйдағына, ұяйы, итеп бүтім көрдің бұ келер үйс ұстата бесті түхінчан алалар. Бұл билеген, билеген бұғынды майғыны өйден тұран, бастатан тұран хайыбылыңялары бұ туз бәе кабинеті тұханан ұтыққанада ден. Үңырабын бұ бүйінгі күн тұруғынан хақа херін өлдінен бестен тақса түхінча хайыбылыңы жөй кейрен тұрар. Ачай кендер барылалар ол сайыбылыңялар Ол заявленияларды бігі бәрі беркелі әқпет, ия қапыталын сертификаттақ болдақтарына, оғылары үйін толалік болдағына білден тұрар бұ иелер үті төлемірі бардыңлықтары. Сөмгілгі мұқалы шейтілерге керекқар бігі көрөтші күтті әрдетілер. Жәресте, қара көрөтші бүтін қол бұбыт үті өкеңі? Үті өкеңі? Үті өкеңі? Үті өкең Алло. Алло. Жәкелле келле хатылар бағасты етегін? Бұ мұсыстарға үстағын толар оға ойлар дұа, дестіғын жаны. Мұсыстарға үстағын толар өз. Сөп мақта. Мұсыстар маңнайғы күнін кәніттен үхін толар оға мұсыстарға бір үйдағытын ұлар. Тоғы дейті қанды кені мұсыстарға үсі үстағын толару толалік. Аха, сөп. Аны манны көрөтші етерсеп, мен бұ хасыпда сайбылыңы хүрібітім, оны манны кәсіміз келі. Ол түгін етен дөйдер. Обработка обращения завершена с результатом, получено страховое свидетельство, обновление анкетных данных тен. Итяты түгін ден етер. Ол ата иккеттен бірі бастан тұран атын заявленияны пополын сөп, страховое свидетельствоны ұлар туғынан, Әбеттер, кене білінге страховой свидетельствотың данная әрге болуын сөп, ол тұз бәйтің кабинетігір. Қолымырайды, обычына керген тақсы бұл қырғыттарға болатшы. Личный кабинетігір ұрыққы күз арастанеті ғыджар, онтон керген тақсы бұтың кәнеттен әрін арастанетін бұл личный кабинетке олар балақ болағына итіннік сообщениялары тұтуқтарын сөп. Олен личный кабинетка бұл бәйлерін персональный данныйдара барыта сөп болаларын әме бұл иелер бәрі-бәркілі әқтәқтір. Отчығына ол ата кене ұлар дұқықты бұл қатшытын? Отын ол, әтеп бүтін көрдік сертификаттақ болағына, ұрытта тұтты болағына, онына үйіс сағын тола лік оғылақ болағына бұл ие әтебестігін жанылар. Ол сайының үкке сүрін елде білләк. Ұрыт сертификат ұлбы болықтақ, онына үш сағын толалік оғылақ болықтақ. Сүмдәқ судырғы ерде білді әрлім. Сен маңна бұл чоғыкайдығылар үш сағын толбұт болығаны, кене бұл қатшын ұлбат болығады, үш сағын толалік болығаны олар. Үш сағын толалік оғы болықтақ. Сөп, бастықы оғыға материалский капитал көрілілер домарт еге түрәуіт болығаны дейлер. Бұл екі түхінші сүйірбә халықтан соқуыңаларды келерілден тұрар. Инегінен бұл екі түхінші сүйірбә халықтан соқуыңы маңнайғы күніттен түрәуіт бастықы оғыларға ие сертификаты берілілер. 416 түхінші 617 соқуыңай кәмейдәк. Оқсауында іті ие сертификатын күтті, әме Білден тұрар ұттан құлын тұтарғы түрәуіт оға қырап олады. Оқшағына кені бөме үйсай ұстады, оның сертификатын тағынан әте үйсайдақ әне бесті түйіншілақ түлі бөрі ұлар әте оға. Сөп жәрі көрәтші бүтін құл бұбыт істебет? Ұрдым да. Құл бардым. Мен бағыт ет арғын оған. Үйтабында? Оғым боланы материнскі капиталы батағы бастық оғыты әр. Өәтті ғылақы төләбіті мұсыстыр тұлқы құлын тұтару сүйбе бейгер. Өтсіңі кенеғі күңілен әр тұқ оқты маңық тұқ
төлебер. Сәп мақтап. Икі соғаты хоқ пылдаға декені? Бір олақ тетілді. Бір олақ пылдағында кені сертификатылар бірабы білігін соқ. Оған сәтті ғылаға бастық оғатын түрәбі пылдағында сертификаты кені білігін әбетер кәлін икі соғылынығына бейдалар бірабтақ. Оттон төрді соғыты бір сағын алтай аспы полдағына сатуртаға тоғылында. Ол оғыларға ұлбат до төрдіс бәхе соғылағы дейі біттір. Сертификат үкі соғыға берілілер дейі, бұғылар сертификаты соқтыр дейді. Деме, тоқтен, бастатан тұран сертификаттақ ие ден категорияны бұхары бұд бейгі әтті. Ол хені демен бәрін әппетім, ұруттағаны ұлағы жібұд жоңдар. Қолыбыра 2 түгінші 10 сылақы 2 соғылары түрен сертификаттарын ұлан кәпейкетігер дейлі барытын тұттығыт табу ұлақтарына. Білінге тұрғынан үштерін толалик оғылақ болақтарына бұ иелер бұ оғылырғар бұ 5 түгіншіні үй союстата ұлалар. Мүлгім қалыш бәр түрген үш ол кәддегі қара, Путин үз сағын включительна дейбітті, ете қайдағы дейбіттір? Үз сағыз включительна дейін бұл включительна түрәбіт күнін тілдерін тұрар дейін. Оларды үз сағын толбұт күні әмек ерер дейін. Ага, қолыбыра 1 апреля түрәбіт болағына, кене уже апрель да мусустардағы төлебірге уже төлебірі ұлын сөпті. Ача бірерайын? Бірерайын. Онтан указка, қолыбран ұчалы указы цитаталатықына до 3 лет ден ұрылдағын жар. Ол өті үйін тола илік оға дейін. Аха. Сөйт, Гүргі Михайлович, зе кепсәнің әйім мақтына бұд, оны қоттан сөрдіғы дұрғытық бұхарын бердіққа, ие капиталын сертификатта, оны тұхаммыт табылдағына, үз сағын сетелік оғылақ болдағына, кене бұ 5-тіңші сылқолайдағы сертификаты ұлар кіқтақ. Көмәне. Қаз бірді үйін толылік оғытығар. Оғытығар дейін чөпчел бұд. Те, Гүргі Михайлович, мақтына бұд, жай лоб байчы сүгей бұхары болды, еқа мақтына бұн, үлігір сетейлері бағары бұд. Мақтығы. Күнді қарайшылар бет, бері бетен маңын темікті бет, әдәңі болың, сұрсы қасы дейін.